abantu bamitumbi murega naende mbia muri inche mumanyete njera antivirus uri utari kurira njoke muriro abantu bamintolere nabwo turasangana inywe naende nigonde no buroba sana ndo buroba sana because binande go maite njene kijana barubaru umumuro riete chibando kabisa okongete ingana nero ngejete sana naende bono nigonde no buru nabwo turanyekwanira ekyagero maite bono tugukira basae na ndali ngariyo mubindi mwana kabisa umwana minite bya kabisa umwana ikirandi lakini umwana uyu manyete umwana urengo umuya kabisa tukyo rosti byo umwana okonyegera byo bune mbata baro na baba ekera na moreta kuchise italia nkarora ababuli bana bamukana mwana gacha nyumba ngamoreta akarati byazi kabisa ne chae akarende tigara akora kiare konya kidogo ngamate ya jicho kijira bwe mwana umindo tigako ko biko chabu bono achitake kakaigo ababuli bana mete mu family ndo tini yaba past ni fakiti mwanya komanya muno mindoro mu ntobeka niso mu tangani nawo ne mufato mindoro mu reverend wano menye to musbati oli karukuru echo alia bagata barufu ya change kidogo adine oyo liro ngubokia ne mete yemerose ari ne fakti musbati okasure ne nyumba mete na yakitaka perfume waka gotyo kabye lakini perfume ne mete kamente kana lakini araka nacho gukora analysis nkamanyaro ne bintu byaria lakini bona igento jetari ekyo uburo iga aburi bana bagacha bagaseri musubati oywe na ndoro cyo musubati ne nanyomire na renganjite mwana kabisa mwana umubalire kabisa lakini ndi gosoma itari gosomba ro tugukina umwana ukire ndo ngusire kupere kabisa yani bangi ase Swahili enya sole minute akaenda kangusa kaigora kirende ne kali ya kawaida lakini bono na no turo musubati omintanje nabwa advice ndoro na kinda kambe na babuli bali bane elinde barore bidene byaka kawaida nabo muntu agujo change musubati mbiorega baba mbiande figo cyari urakwariya bantu byamule nke bakondoka Modesta bono Modesta mwana mintu na temire kweresa amangana aya inabwo advice because ababuli bane babira babesana nande mwana uri tinte kitiagende in fact tiagende nginjiba monsereiri nabwo advice iga ngende ntebe bali bane meta bali tinte kitibaje kuira na antivirus rero squeeze yenenire ekera ntote tamaseni yaba ibuli lakini ba understand bamanye digital tole meta digital wika ebintu mbiro bitadikare ebintu bya change bona nabwo advice mwana minto na numuntu musubati kana ko advice nga bali bane ono maite naye ngwakoreta magoso magoso kyo musubati kero kwari ko morentanka nandi no maite familia ino bune kanisa nyingiro nkware ko mote ibintu binda bisake nkwa maite ngo sibari gendekyo ugusiba maite koroko ngusiba konyari maite gusiba koroko na ngusibare ngeri ante byengeri na matene ki anse gupunguza o maite tigango te nchera nira abantu tumenyete town no ni ndukero to kwenda risafu no maite risafu nere no rongi igoro rekane risafu mali abantu bago kurigirire kango kwa mutatu maite nkayere igana baibuli bane bataiti igana tokogenda karabisaka gatabirende tachigoro kibintu binde bitabone tikoro kibu gisintu bwana tabise because umanyete ni manyete njo maite ngusibande neraga nte bitu aso gupunguza but umanyete nigento atajya kutikalimo nigenda kwanza kupunguza pole no ari goje gasibe na ndai gwitu kugitega acha punguza atige ngora igo tarigenda ari gutika elimo igo bono maite ntuna bagusi na kongu no ene rongi kwenda nero risafu tiga gusiba kubeke rongi gayuka bono rongi bono muswa no maite nkabuna abantu bali ni manyerite ni nyetambu ndo bono maite kiro kwenda saba ibodi ni maite mwancha ine nande no mwanchite lakini wona ugwente komoteina ki seito ni gatonarete umwana na matete but everything you go to wrong and behave like romance wona komoteina ki umusubati kiro to kwenda nka onyene kerongi ke bose binyansa biryanchite kubeka kiro kwenda korora tata weka kayanga kama sky umanyete cyaborongo debi of course umanyete inkane bwate tawuti nene lakini bono musimu yo torumeto ni goro digital nayo maite bo
Tatu minota maiti binti. Of course na manyete. Lakini nakige na bwene ki umuburi tiga chaka kumanya device kiurange motebi naki to digital no igende kasi biteke bingi kakaigo na bumuntu akwanza kupunguza pole pole apunguze because yoko nyikora kungunyware lakini na ntebi ati ngotigare kana mwire time lakini bano iga muntu za gocha si bene monare tro mwana mutindi mwana iki antivirus irangora binte byo mali tori kobiagana ndego no kwagana bono na kina agagana no nyenka no eno nabasa tigo oyuno musubati no ena abasaza bagusibe nyasore igo bakwebisa mbari go siba iganchira iguru kwani omwana uyo niga cheteme sitting room agachugo lakini bona tamanyekanete onyendiria ebegete biyebise tamanyekanete mwisho egese niga cheto omwana renda akagenda rende kebara asiba kaigo erinda anso kwani tare koremereri eshere yumwachiete kwari ko batasibe ngakieyo aremereri eshere yuere mumanye ko wenda kusiba bwase mumenyete eshere na kigese njo mwana na malete katura bero no mu wiki ya moiga bone wiki ya moiga na ria cheta ko karaki agachigo siba of course ina mete ko sibare lakini bone muiburi one akaimo kesibiti iguru na komoseri tukelimo standard nere to begete mugusi korukare na ndo manya bone ga gaitore bono iga lakini to asenaro ragenda utachentie itaje bono muna gochibugirango gochi eri safu nero utachentie no ene rongiyoka no embwali chitari gueta bono to koira muise ko begete rangi botu ukonyukinya sore kero muntu gara ondoke kenyore gegotere na kemurigereri bonde bintu binde goikobise yani turikwana na mutumu style igwachite no mutumu munga ninche nkomenya nere bono musubati mbugete na advice yokonga bono tetenyo advice buno mwana omino naki no yani ntune chita ontomenyete chianganjire ntabeke gochia se tata biara no nyingo chibeke town bono kero twachire reserve digorero musubati oyo toko expecting ande reserve ne Kenyansa naga agatumbo kat ne chirangi etio chiwigi nchiro chiacha mugurire wigi ngiye go bise chitukie chiae ni maito no mwanchite ne chitukie chiae chio bari mu na sabe gendo ki mugurire dere ngiye gentambe edere nje omanyete binte bina bimugocha mwakora tigangote kwanya ko ngaba kakango isonara na mukao yunaro abumba bano urarenda mukao begete Kenyansa gigeta endere isiko isono agweta abuno musacha omorora kare gocha kubanyora na ndu maito mugaka nabwate iga gukubuga akiri rende tiana arako uraro no rere edere yukwati kana kuburi ogero ye dere na ndu mwana na maretiro mwana nyaku ngokiaria okogo angokie angokie rinde no setani ta nyoro kungenire guchia sigete umwana unanya kumurigere biya akijisiro pwe tukite no guchia agenda bugeka guchia chiang chirangi yakega tegerera kuna bali bichiga zedi tegerera osine town kwa manyorete town uno ama tukamangire ne town yomanyete no tomenyete bono keroko gendanka asingicho ninga kienke maybe wiki bere bosaka wiki bosana ni weekend yoka sacrifice tiga umugorere biyanga bibere bitatu biria kwenda obekanga maskani yabo dirimo goche town narata ale botsa bono musibate tena kuburi ama tuko yo makenke aburi bana bataremereria tobere wiki yeyemo manya kwa no mwana ono nyire ke faitero kya ne town nko igore nga maskani na bwete bonda amaskani na bwete bono tiara kuri musibati ninyi kyo omwana anse kombekera chichi yanga chinga maburi yani ngurige ne ke nende mama nareta omwana goikabe ke yange wata buyanga ro buyanga no mate no murembare buno tagetera kindirimo ko endanga tiga maskani yabo bono tete ne ka weta ko chinchiraria bwatu naba murabari bakusiba chinya sore bamubeke metini ya okay mukane je to kutane ya maskani kera ko enda reserve mukwira ne town tiga agakorora tare busa town yo mate ndita yogo kubu nenga ki aksasa roche ntune chiyoyo ntune vijana vya aksasa sai to konda terori muntu re na ke yani dressity na ke dressity inje guikabone ganyoru mwana bwi town omwana uri biya kabisa omwana nkurgereri obigiti yange gita ngumwabusara made mungina inagi yani kwa mwabusa seiso inanya kusuma nende ni mutaria kayo lakini omwana ngonyo kurgereri biyaga lakini tari bitu biri byaka mwaka bigiti dress rio kama moteri guchinyumba liriare skase omugakare tigabe kichanga cha maskani lakini no manyete omuyibori onyakari efisi ne efisi yego talento robosongo mwasalibiense musibate yense ngora njengo kwa advice nando otwara mutu oyo bwate isoma tena bagokwanga no naye
Ekira kini kiansumbuire nara ko kone to mutu yo bwate na ni songo ko te byare bon to chitogo mwana one nikikumusubati ikintu kine kiansumbuire because ndo chumuburi one akoja goteba nini ri njoma nyete ntagete ko mu advice gete amanyinga kiabono na kiabeire chioyo sisi ni vijana wa sasa lazima tupate vitu mbuito ebidebya tali ngenje yo mabumburi lazima ikwe heshima bono tande gitakoro gwate bati ati musera boko nyoro tali ubeke munu omuburi nyikabwate tabyo ofisi na mwana na bekeria aburi oiko omuburi abuseri aburi ria beke munwa kwanya kororo mongina no ene stage yanko nyora turaba abantu abamanamba abarabachege sana kwanya korora bagochegi musubati ubegete yanga ya maskani iko bagochegi umwese ko ubegete biyanga bingana ika bamutanduriro babusa umanyete ti abantu ibona maskani goikoro kya abantu bagusike bono emyaka ndo mate to garora ndo musubati ochayo kinyori kigimana bamura bagochaye bakaba gakaturangiru kento geko bekenyoro iga ti abantu banchaye bagotenga no aito isaini musa ti abantu banchaye lakini kimbwate gendekia egento ge boiro buya omwana gusumairie ubigete yani chirangi biya kabisa tugete chichara biya bolingo boro chinchare tio nasi besugurie chimbira ya chinchare chine chiguta karari ge likakombange chai ga kachuisiga nanya koteba hamina chianga chingi tanye byara bibutuge tawo ngane chiyoyo chi dikari asomongi nago utanaso ne byare bono kwani ndika agoswachi kuruga kwani ria chiro mogeni na kya kubeke ndagere mesa na kya kwani yako isaransaru geso mongi nago tuguro bukumaga ndigi 200 no chona maskani asa kwera talia maskani ijoma itene boy niene kimbware na kama mkane sa swali ebyare byabegete gagotaraiga na bagochikwenda kwa mama mimi na kya goswali kono ne chinko na kya kubeka antivirus wona tena kuburi musubati kwani musubati na mareta kari achikurugira abante family ngima onye mama bwangire gari nkurigino gachirani gari murigino singe 200 atorosiri ndagira gari turi because mete twana le town garia tukuruga kama aganchaiga of course na bera nyore tamanyi tukuruga bukuma lakini gente koba mwanjite negere aswali kachikumina nabune chinjara bosa bwana wana tigango tebiga buno mwana ominto umoiseke kwa mwanchiri no bosile yo buaye kiregento lakini bono nyugotageta maskania umugako mino ne kenyoro tigocha no orenta obisabike maite tulkworo kikiregento leba nayo komenya ne umaite gitiri komenya kenyoro mono ina acha nacho gukwani umuguro lakini chengo gotema tukaywa makogocha tigabeke yange ntambe ama tukaywa beraroro umusibati eyo mwagaki 2020 kirabono 2020 umakubeka mabumburi umwana manye go teyagite ayagita mabuta ngombe umwana wikeya kama butama ya amafuta yana bakuyaka abeke yange ngiye kumubwata bya aguma tabi mungi nabo ico kango umwana arigere rigana ni cinjo kya muita bano usingi kyaba umwana yani umwana uri buya mugako no tari ari mu reverend omugako mitoro mo reverend kabisa indi etakirio ko moroseri kinyoro umete ne ingi sasa nande nacha kumukwani nende mweno 200 agure machera bono wika akiria mache atulize bwana agokiria na gotengo ngukwangale bono yo mukungu lakini ndegero ngiki yansumbu no kunganga ene rad bono ntebi na kingo mubika umuntu muswatu ni mwanjite mwana ni mwanjite sana tutaitio mugako mina akwangira ndago serera no mukungu uyu bwati buna nago tebi nago teino ni ntune town tomengete lakini kerto kwa ndanka iko toko bie buna abantu barisa manyingane nanchirende bunande ayoyo kobeka yanga njene yoyo maite ameda kwa rakurire myake unusugetie myaka ngako mino wekerenga kyamaye gocha ku understand na kichinga kichya chenchiri atara understand goikerabo umatana bara mwango ko baye maybe chianga ko beka bo 70 bia yago akongusa kumbe agatabia bwate nakaya baadaye buna konya kobera nene ngocha kuyala izana ngomusubati yotarenge mubi buna narengererete lakini goikwa mwa reason yoko mwancha lakini tari ngo mubeke byanga birega anywe sigara isoka arigererete na mwatarage wana kisasa tena odei umwana gwanchire umwana gukwabusa yo uchukubeka mboto gukwandi gujaisi ore usingizi mekushika umwana uyu neba ningia kuri agesera bagucho kupungusa ona ndoche monge kubugata na seiso umwana wikanga amate mwana gise wikanga amate aseiso wikanga amata Kevin tuabira basongo bonega etoro digital tuko sisi ni vijana bwana
bono manyete kera ngogotebia device nene bona ayo tukonga device na ndo chumu tuna bo bana no maene na kintu nabagusi nande to gochenji mugusi ikiagera bote na gotebi bone ko mundu nabate ko nyomu mundu kwate kinike be yani umuntu bote kinike bona nabone ke bona nyomu bona ra nyome bie ne bio nyomete na kende nke ya kunyaranga yokoira ocha yue kenyore ke gimango ko bane kinike nyoko tianga tebi umete ke jina no bo isio konyoraga bino turiji oyo iga ko twaru mwana ore presenta boasa abantu ekera go cha sawa sandi ba utori kunyo kwebacha okomote mam guja bora kurade ke kuba umwana uri smart umwana go smile tokonya umuntu ngekenya pite kasiga pokugunyo kwibacha bacharioka utigito mwana uri comfortable nere yanduri kuriki uko tanere jiro kwa mutano ko bwatorokera umwana uri umuya etabia ono mwana ya ngogerare isa kwanga tiabo no ngode muswati umete tabia bagatebire etabia nero tokochora but the way bone ge tokochora kieni etabia tokochoko konya nere pada nyumba etabia pada ekina kintu kya maana igo bono mutare busa musibe chisigara sabantu bono musibate nakuburi umete squeeze ebintu bya change era no chibije chokumanyete ekero bwato umwana umube umwana ungege ndugeze yo manyabwari kitata atasibiri egwo kwebicha kema kubonera mukanti virus umwana ubwate kinikebe jetinta geti ndeto konya uri umwana umuya kabisa tari umwana uyu ubwate kinikebe babeke na rero tegerera gira ngora kingire ta gotikana no mwana uyu umuyo materere buno utagete bwati buna nagotebi bisabike muri town tigao atare busa ndeto musibati ubwate changa kinikebe oyo yobo so yo nero utaito berne kero muri town tigabe buno utagete mwatara buso yakakire gento okora buna taite dirimo gochanka mugorere kawivu akaya igo tubetuke yaye ange ndambe gachidera rero chaje kara igwa edere ndambe iga maskani asomuka kana hata swaliko oba presente burende rya gutara somuka kama maskani aba mwabera matukabiro mugakogoka teba musumwe murore na bachora mukwira ne town mwaganderera buna muri igo nabo mabore igo umete gento tometi ngoro yana kiere yani ekero kontebie wivu nende myaka yane teresa na wivu wivu umete mwiburi mbwana takure wivu toro chetu kestari ya roast muna rikoro risafu risafu mbagwa kombe sabu yo mwana bono ametra nyawara muna bona ya ko merio motupa agete yangi erangite green ga yenda kaka buru he ndere gatia inere rangi ngangite inere bona iragere tinya gutormete setani no mo bora na ruchenga no mororo antivirus ntiya kuri umanyete jango tende ngikira bo abana goika toba sibie obeto sibie mwana obande tokonyara kwansira gotora mukabande ngo kwangale yakenyorongo kwanga kere oraso gochobera bono ndango tiango tebi utagete nyoru muinganso gotona mukabande ngakuchiba gwacho umuise ko ywa emutwale lakini ikore binte bibere nako tena ki diriyo ko endanga bisa bisi amasikani abe no niso amusiki ugochaka mwane kiraiga kero muntu ngo muirande baka isongo takare kumulia inero kero muburi metare fisi ne fisi kizuri cha jiuza kibaya cha jitembeza naonyesha nini pati wewe tena kotebi karabisa of course inko bisande bono tena kuburi umwana uroche umwana mwanchire tabia rome to kumanya baadaye unabona ngome to tumena nji club echige semisabibu ga kwanyoro umwana echiskuji university echiga chikole chichi kwanyoro umwana ngo ngusale bintu byaye na ngo ngusule bintu byawo umwana mwanchanire ukwamanya kuikaka kwama kumumiro mwibuli oyo to wasali musbati ganko boli gabo mane asibuli isona madenga nkonyore umubuli umete namanyete akuigwa tanya gokorora natanya kondro nguigwa to kutigaya nera ibunga kimo ganti virus ingo sibare lakini tanya korora ngutikande ngo singuta na kechichuba tiganero iguna virus na nywa mukungu kare kunyichi sigaro go nyumba kachinya sore lakini tanya korora na acha gotebwa komote yayo musibati oringo chare nkana na korora bintebi goiko bise umete jengo bisane nguchana na nywe chuba yeme yo kana makwandaka lakini iko nanso ubona takirete kwanikira mukaere aye kwebisa kwa sibera kandi mukane na chatige nere mubise kese na chakire ko mubise njege ntobono muburi ona ngwatuburo nere ndo musibati tonga device ni liba ko mose no ataranza kupunguza no mete njira ndebi ko tigare tari ko chaiga na tigari mana kana bonyomire ni change image
arasoa no muchimiri ndabeki no na maguru ime na nyakoro kiriria soire abo muchafu mutiringa ati image bisa arasoa umugaka mwanja atebe na kiaya nonya na mukana teriri kumkambi numukusubati umuyuringi kera soire rira mogya gukore umwanyorira abantu mugaka umeto muganga na nyo metera gwataga binti kae tiabo nongo tebi inje denji tigantigera ga binti kane nenje ngabusi buya umwana nyakongo umutu uyu mwomo bwate je tingwa tu mumu bono munande yoyo exe je go kwantify yoyo aba murabana basani bana babwata aba pinti aba yabana aba ya kabisa nje mago toru mukungu ngari bumburiga tinda gukani ngoti goyo ati mutige ati obega changa chimbe ati yakachirangiga ati kera kwenda karakini limoreta no ubo binti omu naba murabana nakia baisi baramanya nagure kenyuru nakia baisi baramanya nagure kenyuru sabo no kwangare gugwatero bole yabo nango tebi umuburi umanyete umuburi ere no munyasayo kabiri lakini ekerana guru no mukungu no kwanta bira ati mukungu abeke etake wanyira koseki edera change chichi cha parogi sina parogi chintambe umwana mane kuya kama buta ng'ombe amafuta arona bakuyeka kawaida weke yake kebuza geria balire ya kabisa yake chirangi abo chorega emyoro lisabu gari jingo bugari na abantu bakoteba antivirus nakitaka kune madam akagune pairo bagoteba akagune mwana minister mwana muya bagoteba antivirus nanywa liraya kwani na kirira yari anyako nyomulira yegise dikotoke club ekenyoro gotoka lire madam umwana gwanje madam no muntu kubeka cyanga cya masikani tari ngari inga abatorete chimioro agete takuru kumana umwana ngo yake bavyu kuba kunya goteba nga kirora liraya nga antivirus ya rusirira yari mote yabisake ni mwanjira ko gota mapema yani tinda gota lakini mbwate boundaries ni mate nga kirora boundaries inko babuna risafu nko enda town naba buno muntu kuye town tiabo nongote musubati ai bona ngendra nyanyo kwagoti isongo kwanga noroche naro ngo bwagoti yani tubwati buyoyo bwa squeeze mukama murolio mino taiko beka chironi umenye tori ya kwanza taiko nyuna na maru lakini kera chirenka muntu naro mate nkonywa